Musyagit ang tanan, praise the Lord! Praise God! Karugtag na mga igsoon, deserve good nga. Hatagan na itong pagpasalamat ng buhay nga Diyos, pinaagi sa itong mga pag-awit tungod kay iyaha kitang giatiman mga igsoon. Wala ta niyang ibiyaan, wala niyang ipasagdan sa atong buhay nga Diyos mga igsoon. Ug wala na ilaing naigog man ato nga tinud-anay kundi siya lamang busa angay na maglipay kita diya sa iyang presensya. Atong pag-aawiton, salamat, salamat. Hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsumaspan, kung kanawitan, ako ay malalapitan. Ikaw si Jesus, di mo ko pinabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Again, one more time, salamat! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos! Natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Halina't sama-sama! Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas
sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ibalakang ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Ipalakpak! Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. One more time, ipalakpak! Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Praise God! Diyos ay buhay magpakailanman, mga igsoon. Hallelujah! Mga padayon kita, mga igsoon. Atong pag-awi itong sukdulang biyaya. Bisan po man sa mga nahitabo karon o di masabtan atong kinabuhi, mga igsoon. Atong hinaon-naon nga blessing in disguise na mga igsoon. O grasya na sa atong buhay nga Diyos, di mailan nga iyatang ipangga, mga igsoon. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng habag, at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayahan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking kaluhihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na mahiran ang kabanalan, kawalatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng habag, at wagas mo magsinta. Habang walang kakayahan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Pati ang presensya sa itong buhay ng Diyos, mga igsoon. Yakap mo Pati asiya doon kay anaan siya diri. Hallelujah. Inibig mo ako nang di kayang tumpasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na mahiran ang kabanalan, kalwalatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya
Jesus. Praise the Lord. At na ta sa pinaka-importanting bahin sa atong bulahaton karong buntaga, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. O ginaot ko nga i-apply nato ni sa atong kinabuhi kay diha mahadlok ng yawa. Praise God, Pastora Shirley. Praise the Lord. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Dalay ko ng Dios, nining adlaw nga nata sa panimalay sa Dios. Amen. Daghang mga butang, mga igsoon sa kalibutan nga dili nato masabtan. Apan kung naata sa balay sa Dios, makasabuta unsay plano sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Pero kung naata sa gawas mga igsoon, makaingon ta sa atong kaugalingon asa man ko karon. Amen. Apan ining takna mga igsoon, praise the Lord. Ania kita sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios nga may kalanon sa atong kalag. Gikinahanglan nato mga igsoon nga matag simana, matag adlaw mga igsoon ang atong kalag, gikinahanglan nga kini magakaon sa pulong sa Dios. Kay kung walay pulong sa Dios nga atong madunggan, nga muhatod sa atong mga kasing-kasing ug hunahuna, mawad-an ta og paglaom sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Salamat mga igsoon nga sa diin ang pulong sa Dios. Hallelujah. Kanunay natong hinumduman. Bisan pa sa atong mga panimalay, wala may nagawali mga igsoon. Pero bisan pagmamalandong ta, magahuna-huna ta sa pagkamaayo sa Ginoo. Praise God. Butulo ang atong mga luha tungod sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Sa walay paglangan, praise the Lord, ablihan na to ang pulong sa Dios. Lucas Kapitulo 15, praise the Lord. Lucas Kapitulo 15, versikulo 11 hangtod kini sa 13. Praise God, hallelujah. Pasensya mga igsoon kay murag hinay atong internet, no? Duha ang atong wifi, pero dito sa balay ang isa, diri pod ang isa. O kining isa mga igsoon wala ni gigamit para lang gyud ni sa ato ang simbahan. Lucas Kapitulo 15, versikulo 11 ngadto sa 13. Og siya miingon dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Og ang manghud miingon sa iyang amahan, "Amahan, hatagi kanako, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan." Ug kaniya iyang gibahin ang iyang katigayunan. Wala dang tigpila ka adlaw sa nahipos na niya ang iyang tanang kabtangan, ang anak nga manghud mipanaw ngadto sa usa ka halayong yuta, ug didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. Praise the Lord. Dadon ko kamo sa usa ka tema nga nagaingon, don't waste your time. Ayag usiki ang imong panahon. No? Matud pa sa Ecclesiastes 12, praise God, hinumdumi ang Ginoo sa adlaw sa imong pagkabatanon. Amen. Praise God. Magaampo ta, ulabing gamhanan, mahigugmaon nga Dios, nining matahong makaudtuhon. Nagapasalamat ko o Dios nga niya ang imong daghang mga katawhan nga nagatugyan sa ilang kaugalingon aron sa pagpatalinghog sa imong mga pulong. Busa nga akong mga pag-ampo nga gamita ang akong mga baba sa pagsulti sa imong mga pulong, isip nga pagtambag sa imong mga katawhan, sa dili pagbiya Ginoo sa butang espirituhanon aron ang among mga kalag mabuhi hangtod sa imong pagbalik. Ug salamat sa imong mga katawhan Ginoo, padayon ka sa pagbantay, paglig-on, hatag Ginoo og dugang kusog kabaskog kahimsog sa panglawas. Ug salamat usab Ginoo sa pagtagbo sa mga panginahanglan, pag-ayo sa mga balatian, pagsulbad sa mga problema. Ug ania kami o Dios nga nagapasalamat Ginoo diha kanimo tungod sa imong dakong gugma ug kaluoy nga rikanamo. Dihugi ang imong ubos nga alagad nga magapanulti sa imong mga pulong. Ako kinugitugyan ang tanan in Jesus name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ingna ang imong katapad, ayaw usiki ang imong panahon. Amen. Daghang mga tao karon sa kalibutan, mga igsoon nga ilang giusikan ang panahon nga para unta sa Ginoo. Amen. Para unta sa Ginoo karong adlaw,
Praise God, hallelujah. Ang ilang panahon, ilang giadto sa pagpangaligo og dagat. Ang ilang panahon, ilang giadto mga igsoon sa dapit nga malipay ang ilang mga mata. Ang ilang panahon, ilang giadto mga igsoon sa mga pagpatigayon sa ilang mga panginabuhi. Apan sultian ko ikaw igsoon, praise God, nga ang pulong sa Dios dili nato gayud kalimtan. Dili gayud nato kalimtan ang panahon nga iya sa Dios. Amen. So, samtang nagbuhat ang Diyos mga igsoon sa kalibutan, praise God, 1 week mga igsoon, gikumpleto sa Ginoo ang panahon sa pagbuhat niya sa tanang mga butang aron malipay ang tao. Apan ang tao nga gibuhat sa Diyos mga igsoon, praise God, nahulog diha sa kamot sa Diyos. Ug mao'y hinungdan nga karon mga igsong adlaw, dili na malalis nga adunay mga tao nga tua mga igsoon sa kahilayan. Adunay mga tao mga igsoon nga ang ilang giatiman ang ilang kaugalingong pagkaasenso. Ang mga tao mga igsoon ang ilang giatiman nga malipay makakita sila sa ilang mga mata ug malipay ang ilang mga kasing-kasing. Apan salamat sa Dios mga igsoon nga niningtag naa sa kabuntagon ani ata sa balay sa Dios. Hang Dios mahibuot sa atong gibuhat. Kay gipili nato ang adlaw sa Dios para ang Ginoo mahimuot. Amen. Praise God. Hallelujah. Busa adunay pulong sa Dios nga atong gibasa diri sa Lucas kapitulo 15 versikulo 11 hangtod sa 13. Nga diri mga igsoon atong mahimutang atong mabasa kini mga igsoon nga usa ka simbolo o parabol sa Ginoo nga adunay duha usa ka amahan ug adunay duha ka anak mga igsoon. Ug ang usa ka anak nga kamanghuran mihangyo siya mga igsoon sa iyang amahan. Praise the Lord, hallelujah. Nga kuhaon niya ang iyang bahin isip nga siya usa ka anak nga adunay katungdanan sa pagkuha sa iyang bahin ngadto sa iyahang amahan. Tinuod man, gihatag sa iyang amahan ang maong bahin niya mga igsoon o sa pipila ka adlaw, milakaw siya paghuman sa paghipo sa iyang mga butang, milakaw siya sa layong dapit o didto sa layong dapit mga igsoon, ang maong mga bahin niya, iya kadtong giusik-usikan. Praise the Lord. Ang tanan, musultig giusik-usikan. Amen. Sa adlaw sa iyang pagkabatan-on, praise the Lord, ang tanang mga bahandi nga iyang nahangkon ug iyang bahin nga katigayunan sa iyang amahan, iyang giusik-usikan. Ug sa wala madugay mga igsoon, ang maong mga bahandi ug mga katigayunan nga iyang ipangayo sa iyang amahan, nahurot kini. Matod pa bitaw sa uban, Sister Lingling, no? Kining kwarta og dili ka kabalo mo manage sa kwarta, pila lang ka adlaw hurot bisan pag milyon ang imong gigunitan. Amen. Busa giusik-usikan niya ang panahon sa diha mga igsoon nga nahurot na ang iyahang mga gihatag kaniya sa iyang amahan. Naghinuktok na siya. Kining tao di ay nga nay kwarta maghinuktok na lang unya magproblema. Amen. Praise God. Labi nagwala nagasimba, labi nagwala nangalagad sa Ginoo mga igsoon. Praise God. Naa sa kalibutanong mga butang, hala barkada, tuwa sa inuman, tuwa sa kahilayan, tuwa mga igsoon sa malipay ang ihang unod sa kinabuhi. Busa, praise God, ang pulong sa Dios mga igsoon, nagahisgot kanato nga dili ta mag-usik-usik sa panahon nga iya sa Dios. Amen. Praise God, nalipay ang Ginoo nga naa ka karon diri sa simbahan. Nalipay ang Dios mga igsoon nga ang panahon nimo imong gihatag sa Dios niining adlaw nga makahimo ka sa pagdaig, makahimo ka sa pagpasalamat, makahimo ka sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Amen. Milakaw sa layong dapit ang maong kamanghurang anak o sa pagpanahon nga wala na siya'y matdaw-daw sa iyahang nabatunan nga katigayunan gikan sa iyang amahan, naghinuktok siya ug ang iyang hunahuna, praise God, nga mangita siyag trabaho. Nakakita man tuod siyag trabaho pero tiglaw ug baboy.
Amen. Samtang nagalawog siya baboy mga igsoon, praise God, wala siya'y makaon tungod kay nahurot naman ang salapi nga gihatag sa iyang amahan. Ug ang iyang gibuhat mga igsoon, misalo siya sa pagkaon sa lawog sa baboy. Praise God. Usa ka makaluluoy nga butang kung magpalayo ta sa Ginoo. Amen. Kung wala na ganit ta, magpalayo na ganit ta sa Ginoo mga igsoon, praise God, medyo laay na. Medyo aburido na ang ulo. Medyo daghan nagproblema ang nagpatong-patong kung magpalayo ta sa Ginoo. Pero salamat nga sa diin mga igsoon nga naata karon sa balay sa Dios. Hallelujah. Gipangita nato ang dihog sa Ginoo, gipalikita nato ang kaalam nga gikan sa Dios, gipangita nato ang iyang presensya kay mao kana ang pinakaimportanteng bahin sa atong kinabuhi nga dili magkagidlay ang atong kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ug sa diha ang maong batang kamanghuran mga igsoon, nakahinuklog siya ug niingon siya sa iyang kaugalingon, ang akong amahan daghan kaayo siyang mga tauhan, mga sinuhulan ug bastante ang mga pagkaon sa balay sa akong amahan. Ug muuli ko sa balay, nakamatngon siya sa iyang hunahuna mga igsoon. Praise God, nganong mag-antos man ko diri sa paglawog og baboy nga ang akong amahan daghan man og pagkaon, bastante man ang lamisa sa akong amahan nga daghan pagkaon ug daghan pa siyag mga sinuhulan, mga katawhan. Og nakadesisyon siya nga muuli siya didto sa iyang amahan ug matod pa niya mga igsoon, muuli ko og moingon ko sa akong amahan nga tawgan na lang ako nga ingong sinuhulan kay dili na ako anak kay nakasala ako batok kanimo. Amen. Lami yuning tao mga igsoon nga makamatngon na. Unya kana bitang makarealize tungod sa kalisod nga iyang naagian. Praise the Lord. Makarealize ang tao mga igsoon nga nalayo siya sa Ginoo. Ug makahuna-huna siya sa pagbalik ngadto sa Ginoo nga nagaingon siya, praise the Lord, amahan ko, pasaylua ako. Dili na ko takos nga mahimo panimong anak. Apan himuan na lang akong sulugoon para lang yun mga igsuon nga makakaon siya. Amen. Praise God. Apan tungod kay ang atong Diyos maluluyon man. Ang amahan ni ining maong tawhana mga igsuon nagarepresent nga mao ang atong Diyos. Kay usa ra man ni kaparabulo nga gipahimo og gisuwilanon sa atong Ginoo. Busa nagapasabot ang Ginoo mga igsoon nga walay pagkatapos ang iyang paghigugma sa tao. Amen. Ang tao lang budjad sa tao nga kana siya nakasala, wala na siya. Pero ang atong Ginoo bisan pag-unsa ka makasasala, kumubalik ka sa sabakan sa atong Ginoo, may puruhan pa nga may kaluwasan ka. Amen. Ayag usik-isiki ang panahon mga igsoon nga tuwa ka sa imong barkada. Ayag usiki ang panahon nga gihatag sa Dios kanimo nga samtang may panahon pa mga lagad ta, mobalik ta sa sabakan sa atong Ginoo. Salabayasan da kalalababadalala. Hallelujah, hallelujah. Kung gibati pa nimo ang gahom sa Ginoo, kung gibati pa nimo ang presensya sa Ginoo, hallelujah, ang usa ka batan-on nga bibiya sa iyang amahan. Praise God, nibasol siya, naghinulsol siya sa iyang mga sala, og naghinulsol siya mga igsoon, nga matod pa niya, bisan himuon lang kunimong sulugoon. Apan ang atong Ginoo nagaingon, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Hallelujah. Unsa ka maayo ang atong Ginoo, bisan kapila ta masayop, bisan kapila ta mahagba, apan mahigugma gihapon siya, kung mubalik siya, mubalik ta nganha kaniya. Amen. We are not a perfect, samtang naapatan ni aning unod.
Apan sultian ko ikaw mga igsoon. Gikinahanglan nga sa diin mo duol ta sa Dios. Hallelujah. Ug mangayot nagpasaylo. Hallelujah. Dili nato ipataas ang atong garbo. Kay ang garbo mga igsoon mo kanay grudges nga dili ta makapadayon sa paglahutay sa pagpangalagad. Kung mututok ta sa atong kaugalingong garbo mga igsoon, kinahanglan atong kuhaon ang atong garbo. Ipaubos nato ang atong kaugalingon, musaludo ta, muluhod ta, diha sa atubangan sa Ginoo, kay samtang aduna patay panahon sa pagbasol ug paghinulsol mga igsoon, hallelujah, ang Dios magahatag gayud siya ug kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Nagaingon siya, santang naulian siya, sa pamuot siya miingon, pagkadaghan gayon sa mga sinuhulan sa akong amahan, nga may pagkaon nga naghingapin, grabe ang nga pagkaon. Kaya kung naalang ta sa pagpangalagad, Sister Gingging, naghingapin yun ang mga blessings, nga makaingon ta, mag-awas ang mga blessing, ang atong kasing-kasing, adunay kalipay, mga igsuon, amen. Praise the Lord. Samtang nakita nako mga igsoon dito sa Milako na ay naabot og 150 sacks. Wala sila kaila, wala sila kahibalo mga igsoon kung kinsa mga igsoon. Praise God. Apan matud pa sa tao nga naghatag, praise God, nagampo siya daw sa Ginoo. Ginoo, asa nako ni ipadala. Ug ang iyang kasing-kasing mga igsoon, praise God, nakalabay lang siya sa Milako mga igsoon ni adtong aging tuig. Ug nakita niya ang lugar nga mga kabatuan. Ug naghunahuna siya unsa madaay mga tao diri ang ilang pagkaon. Ug karong tuiga mibalik siya mga igsoon. Midala siya isa ka elf nga bugas. Ug didto mga igsoon, praise God, gitabangan sila. Nakabinipisyo gani ko mga igsoon. Mga lagad gani ta sa Ginoo, dili yun ta pagutman. Mga lagad gani ta sa Ginoo, sulbaron yun niya atong problema. Mga lagad gani ta sa Ginoo, dili ta magpalayo sa Ginoo, mga igsoon, tagbuon yun ang atong panginahanglan. Busa, praise God, kaabi ninyo unsay nahitabo mga igsoon atong aging mga simana, praise the Lord, na problema ang atong pastor mga igsoon. Na problema ang atong pastor mga igsoon sa Milako, asa siya mangita og bugas. Praise God. Aduna gani usa ka nato ka igsoon diri mga igsoon nga mitabang. Hallelujah. Nakakuha siya og bugas mga igsoon. Kay magpugas siya og bugas. Aw magpugas siya og upland rice wa siya ipakaon sa iyahang mga trabahante. Busa, grabe, kung mag-ampo, yun ampo, nga mutulo yun ang atong luha, dili lang daay kay. Isara ka sa ako, pilo-piloon sa Ginoo ang panalangin. Amen? Grabe ang Ginoo mga igsuon, praise God. Gamhanan ug dalaygon ang Ginoo. Busa sama usab niini sa usa ka anak mga igsoon nga nibalik ngadto sa sabakan sa iyang amahan. Nga matod pa niya nganong magpabilin man ko ani sa akong kahimtang nga naghingapin man ang daghang panalangin sa akong amahan. Praise God. Hallelujah. Naghingapin kung sa ato pa sobra-sobra. Usahay man gud mga igsoon makaingon ta nga gipanalanginan man lagi ko nga wa ko'y simba-simba. Okay, gipanalanginan ka. Praise God, kana kay trabaho. Hallelujah. Gipanalanginan man lagi ko nga mauni. Praise God. Tinuod na. Samtang naapatan ning kalibutan mga igsoon mabuhi man ta por maning kamot. Praise God. Pero ang lami manggod sa kinabuhi nga Kristohanon, kanang mga lagad ka Ginoo mga igsoon nga kanang panalangin nga naay blessing sa Ginoo. Amen. Naay blessing. Gahapon na ako'y ka-chat nga usa ka babae nga naa karon sa gawas sa nasod. Ingon siya, pastora, pwede ba di ay magpakasal nga naglibiin naman mi? Ingko pwede kaayo. Ingon siya, ingon ko sa iyahang mas labing maayo nga magpakasal gyud ka kay para na ay blessings nga imong madawat.
Usa dugay na mong chat-chat mga igsuon, ingon pa niya, baka uli ko pastora, magpakasal ko, itugot sa Ginoo. Mao na mga igsuon, praise God. Kining atong kinabuhi, kinahanglan ato ning ayuhon pagdala. No? Ayuhon nato paghanay ang atong kinabuhi. Hatagan nato og dakong importansya ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Og ang maong padayon nato mga igsoon, ug ang maong kamanghurang anak mibalik sa sabakan sa iyang amahan. Ug ang iyang amahan nalipay pag-ayo ug gihatagan siya bag-ong kupo, gihatagan siya bag-ong sinina, gisuluban siya og singsing, gihatagan siya mga igsoon, praise God, hallelujah, og sapatos. Og siya mga igsoon, praise God, nalipay og gigako sa iyang amahan ang iyang anak og iya kining gihagkan. Og ang anak miingon, amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan. Og dili na ako takos pagatawgon nga imong anak, himuan na lang akong nimong sinuhulan. Pero ang amahan, mga igsoon, miingon sa iyang ulipon, dadaan ninyo didhi ang madali nga labing maayong kupo, ug isulog kini kaniya, ug butangig singsing ang iyang kamot, ug sapatusi ang iyang mga tiil, ug dad-a dinhi ang nating baka nga gipinatambok, ug ihawa kini, ug mangaon kita, ug magsadya. O kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya, ug siya misugod sa pagsadya. Amen. Malipay yun ang Ginoo mga igsuon. Praise God. Kung napakyas man ta, praise God, nawala man ta mga igsuon sa atong panghuna-huna. Praise God, kung mubalik ta sa Ginoo, malipay ang Diyos. Dili lang ka ang Diyos malipay, daghang mga anghel sa kalangitan nga nagadaig sa Ginoo ug magalipay kitang tanan. Amen. Praise God. Og ang iyang anak nga magulang didto sa uma, og sa pagsigabot siya duol sa balay, iyang nadungog ang huni nga panagsayaw, og iyang gitawag ang usa sa mga binatunan sa iyang gipangutana siya ngano kadto, og ginimitubag kaniya ang imong igsuon nahiabot, ug ang imong amahan nagpaihaw sa nating baka ug pinatambok tungod kay kining imong igsuon nahiuli man kaniya nga buhi ug maayo rag panglawas. Amen. Nangutana, duha sila ka anak, ang kabanghuran mga igsuon, praise God, gibalik, giihawan mga igsuon sa amahan. Og ang magulang mga igsuon sa nakadungog siya, nga bibalik ang iyang igsuon, praise God, nasuko siya. Verse 28, no, sa 15:28, apan nasuko siya, og midumili sa pagsulod, og ang iyang amahan, migula og mialam-alam kaniya. 29, apan siya mitubag sa iyang amahan, tanawa, sulod ni ining daghang katuigan, nag-alagad ako kanimo og wala gayud ako makalapas sa bisan unsa nga imong gisugo, ngani wala ako nimo hatagi bisan na lang untag nating kanding aron makahimo ako sa pagsadya uban sa akong mga higala. 30 at sinbasahan. Apan sa paghiabot ni ining imong anak nga milamoy sa imong katigayunan, kauban sa daotang mga babae, giihawan mo siya sa nating baka nga pinatambok. 31, ang amahan mitubag kaniya, anak ko, sa kanunay nakpakig-uban ikaw uban kanako, og ang tanang butang ko imo usab. 32, last verse. Apan ang pagsadya o paglipay kinahanglan himuon ta, kay kining imong igsuon namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usab, siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya. Ang maong igsuon niya nga magulang mga igsuon naara sa iyang amahan, nagtrabaho sa ilang kaumahan, pero mga igsuon, praise God, hallelujah, usab gihapon ka makasusubo nga lantawon. Praise God. Nga ang igsuon niyang magulang,
adunay hatred. No? Nagaingon siya diri, don't waste your time in anger, regrets, worries, grudges. Life is too short to be unhappy. No? Praise God. Dili lang mga igsoon, ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo ni adto mga igsoon sa nangawala. Nga nibalik na sa tiilan. Pero bantayan nato kining nagpadayon sa pagpangalagad. Basig natay kasina. Amen. Natay kalagot. Natay mga grudges sa atong kasing-kasing. Natay mga kabalaka, mga igsoon. Basig napatay mga pagmahay. Hallelujah. Ngano man ni si pastora, dili man gyud ko niya tudloon nga magsung leader. Ayaw pagmahay, sister. Matud pa sa Sunday school ganina, nakita sa Diyos ang wala nimo nakita. Naghilom-hilom ka lang diha nga naglingkod, pero ang imong kasing-kasing kanunay malipayon sa paghimaya sa Ginoo. Amen. Praise God. Wala man ako na makita kung unsa ang imong gihuna-huna. Wala man nako makita kay dili man ko Dios kung unsa ang imong giplano. Pero nakita na sa Dios. Maabot ra gyud ang panahon mga igsoon. Kung ang imong kasing-kasing naa sa tinuod nga motibo mga igsoon, gamiton ka sa Dios. Hallelujah. Kaya ang tao dili man makakita, apan ang Dios makakita sa imong kasing-kasing. Sama sa usa ka anak. Nasuko siya sa iyang amahan. Matud pa niya, praise the Lord, ako nga nagpabilin kanimo, nag-alagad kanimo, nga naglikay, nagbantay nagbantay sa nga dili ko makasala. Apan mahiabot ang imong anak nga milamoy sa imong katigayunan nan kauban sa daotang mga babae. Tinuod yun. Katong anak giyang kamanghuran, daghan siya bahandi. Na ang inom, tanan mga igsoon babae, mao'y nahurot ang iyang bahandi. Pero lang, kay naalang siya kasing-kasing nga mahinulsulon. Amen. Mo nagiingon nako, bisan pag-unsa ka, praise God, nga ang imong sala, mga igsoon, basta mo duol ka lang sa Ginoo, mubalik ka sa Ginoo, hinulsulan lang na ang mga sala, mga igsoon. Praise God, hallelujah. Dili gyud ta maka-judge mga igsoon, no? Dili gyud ta maka-judge. Kalabana ra ba ning judgmental mga igsoon? Mao pa hinuoy mahitabuan. Amen. Pero kinahanglan bantayan nato ang usa niya ka anak mga igsoon nasuko. Nasuko mga igsoon unsa diri nagaingon siya diri apan sa ning abot ning imong anak nga milamoy sa imong katigayunan kauban sa daotang babae. Ihawa nimo og nating baka nga pinatampok ug ang amahan mitubag kaniya anak ko sa kanunay makig-uban ikaw kanako ug ang tanang butang nako imo usab. No? Praise God. Bantayan lang nato ang atong kasing-kasing nga dili ta mga igsuon masipyat. Amen. Dili ta mahimong judgmental sa atong kaugalingon. Praise God. Di ta mo ingon nga naano po si sister. Praise God. Malipay ka. Malipay ta nga ang atong igsoon, mga igsoon, bakit nato sa sulod sa simbahan? Amen. Malipay ta, mga igsoon, nga ang atong mga paryente nakabig sa tiilan sa Ginoo. Lipay yun ko mga igsoon nga adto kong banisilan. Nga ang akong mga parinti na bautismuhan na sa pangalan sa Ginoo. Ang akong mga parinti, mga igsoon, praise God, nga kadunay na dugay na kong giampo, mga igsoon, na bautismuhan na sila sa ngalan sa Ginoo. Busa gikinahanglan nato mga igsoon ni ining katapusang mga adlaw nga dili nato usikan ang panahon. Panahon sa Domingo mga igsoon, unahon nato ang pagsimba. Panahon sa Domingo mga igsoon, unahon nato hallelujah ang mga buluhaton nga para ikahimuot sa Dios. Amen. Dili kay panahon sa Domingo magplano ta unsay atong himuon. Praise God.
Nakadungog ko mga igsoon nga usa ka istorya sa usa ka Kristohanon. Purti grabe 24 hours trabaho mga igsoon. Kung sa adlaw pa way pilok-pilok ang adlaw bisag init hala trabaho. Pero maulang gihapon. Pero kining mga lagad ta sa Ginoo mga igsoon. Hatagan natong panahon ug higayon mga igsoon. Hallelujah ang Ginoo diha sa pagdaig ug pagsimba. Kining magdaig ka sa Ginoo, kining magpasalamat ka sa Ginoo, kining magampo ka sa Ginoo, kining magsimba ka mga igsoon, dako kay benepisyo nga atong madawat gikan sa Ginoo. Maingon ang uban nga unsa naman na sila oy. Domingo simba, pagkahapon simba, pagka-Miyerkules simba, pagka-Biyernes na pag Sabado. Praise God. Mulapas na daw ta sa langit mga igsoon mo unay gikahimutan sa Ginoo. Nga giatiman nato ang atong mga kalag. Amen. Giatiman nato sa pagpakaon ang atong mga kalag aron ta mabuhi. Aron ang mga saad sa Dios adunay katumanan sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Magunsa man tag paningkamot mga igsoon. Praise God. 24 hours pa. Sa Manila mga igsoon ang mga tao dito halos way tulog. Praise the Lord. Hallelujah. Tungod sa kabisi sa pagpangita og mga bahandi. Bisan pagbisiho nato mga igsoon. Hallelujah. Ang mabulahan ni ani katurang mga tao nga minalita ang ilahang kwarta. O karon unsa naman? Bisan pag minalita ilang kwarta. Pero ambot lang, unsa na ba nadidbol na ba? Unsa na ba? Kadaghan na magbalita. Amen. Mao na mga igsoon, naningkamot sila mga igsoon sa pagkawat og kwarta mga igsoon, pero wala sila kahibalong, hallelujah, nga sama sa usa ka dato nga nagaingon, hala kaon ka lang, inom ka lang, kagitagan-an ko ikaw ubay-ubay nga mga bahandi. Apan sa pagkatungang gabi, adunay tingog nga nagaingon, hoy, taong buang-buang, karong at gabiuna, kuhaon ko ang imong kinabuhi. Dili ta makapugong mga igsoon. Kung kuhaon na sa Ginoo ang atong kinabuhi. Praise God. Samtang nangalagad ta sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Buhaton nato mga igsoon ang kabubuton sa Ginoo. Unsaon man nato nagsige tagukod sa panalangin mga igsoon, sige tagukod sa panalangin, unya wala natay panahon para sa Ginoo. Amen. Sige tagukod ala trabaho 24 hours. Sige tagukod sa mga panalangin, pero ang panahon sa Ginoo wala natay panahon. Wala natay panahon sa pamilya, wala natay panahon mga igsoon para sa pagdaig sa Ginoo. Wala natay panahon sa pagsimba. Mo nang ginaingon bisan pag-unsa nimo imod-mod pa nimo ang imong kaugalingon sa pagtrabaho maura gihapon mga igsoon labi na kung ang iya sa Ginoo dili nato ihatag. Amen. Praise God. Nagaingon ang pulong sa Ginoo magmatinud anunta. Praise God. Sa pulong mo. Praise God. Mao na mga igsuon, kining mga lagad ta sa Ginoo. Purting lipaya. Nganong makaingon manguglipay, basta lagi lipay jud mga igsuon. Naaman tay pagsulay, naaman tay problema, pero dili man itugot sa Ginoo nga maunlod ta mga igsuon kay naaman tay tinuod nga Dios, buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Nakaingon ko sa akong kaugalingon. Praise God. Sa testimony ni Sister Helen ganina, samtang may kusog, samtang may kinabuhi, samtang makasulti pa, padayon ta, amen! Praise God, hallelujah! Busa, pasalamat ko nga atong igsuon, mga igsuon, wala yun ingon nga nagabrihan, nagrabihan, kay diri pala nga daan, inampuay na may mga igsuon. Diri pala nga daan sa simbahan, mga igsuon, abi na ko, kuan jud, pero wala ko nagtuong maunsa siya mga igsuon. Usalan yun to kapaagi sa Ginoo mga igsoon, praise God. Ingon ko sa iya halin, kung dito pa ka sa imong balay, kinsa kay mo tabang nimo. Plano yun sa Ginoo nga mo simba ka. Kay ang imong anak ni simba po, ambot gano ni simba po ni silang ibini atong Miyerkules nga dili man itig simbang Miyerkules. Plano yun sa Ginoo, amen.
Praise God. Busa maayong yung kaayo ang Ginoo. Amen. Ihanay niya mga igsoon. Nagtuog yung kung iyang bayronon, ingon pa ni Dildil, ingon siya nga, diha lang ko sa Aligri. Ingon pa ni Dildil, dili, dito ka sa misyon, kay mong doktor, noa sa misyon. Ang iyang hunahuna, basig dako, bayronon, ana. Pero, pila rin na bayran. Nanubra pa gani ang panalangin. Mauna mga igsoon lambi yun ng mga lagad ta sa Ginoo kay ang Dios magahanay sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Para sa ako ang mga igsoon pag ambot nganong ayon ato po to, di bayag yung ko unta magsuka. Nag-inuman ko atong hot plus painom apurte na kong suka. Gipalaboratory dito nahibaw-an nga na ako'y sakit. Wa mo ko kabaloon sa ikong sakit. Oh. Mao na mga igsoon, magmatno na ta, magbantay na ta mga igsoon. Kung hibaluan na nato ang amao na atong sakit, maghinay-hinay na tag-atras mga igsoon sa ginadili nga pagkaon. Oh. Kaon ko lugaw, lugaw. Praise God. Mao na mga igsoon, gikinahanglan nato, praise God. Nga dili nato usikan ang panahon para sa Ginoo. Amen. Dili nato usikan ang paghugoy-hugoy. Mga ligo tagdagat. Domingo man ron. Sinod na lang ta mo simba kay mga ligo sa tagdagat. Mahadlok yung kuana, malumos pa lang ka dito. No? Praise God. Hallelujah. Mga igsoon, ako lang yung itambag ninyo. Basta Domingo, ayaw mo pangaligog dagat. Praise God. Kaya para sa atong nangaligo sila mga igsoon Domingo. Praise God. Nabautismuhan na to sa pangalan sa Ginoo. Pero kay kinilaging ang ilang huna-huna mga igsoon. Praise God. Kay nadoktrinahan na sa laing doktrina. Mo rin ginaingon nga ulahin na ang tanan, ulahin na ang pagbasol. Samtang naapay panahon mga igsoon sa pagklaro sa pulong sa Ginoo nga atong nasabtan, trabahoon nato ang atong buluhaton para sa Ginoo. O sa kaawit nga nagaingon, Wisdom, who are powerless, as you walk on the darkness unfair, turn around, shall be is calling you from the out of wasted year. Tama ba to, Sister Helen? Kanang kantaha, gamay pa ko. Pero dili yun na mawala sa akong hunahuna. Nga dili yun nato usikan ang panahon nga gihatag sa Ginoo. Kung Domingo, simbag yun ta. Lunes, pwede na ka mulaag. Praise God. Pero laag ka, nga mudala ka sa pulong sa Dios. Laag ka mga igsoon nga dili ikaw ang madala sa kalibutan, kundi ikaw ang mudala sa taga-kalibutan ngadto sa Ginoo. Busa nining taknaa mga igsoon, praise the Lord. Atong hinumduman, praise God. Bisan nga lagad ta Ginoo, bantayan nato ning kasuko, kapungot. Hallelujah. Mga wuris, mga kabalaka, kini mga grudges mga igsoon. Kay nagaingon siya diri, praise the Lord. Hallelujah. Nagaingon siya mga igsoon nga ang atong kinabuhi bubo ra gyud. Dili pwede nga magmasuk-anon ta. Amen? Praise God. Kining taong masuk-anon, no? 50 pa edad, pero ang naong 80 na. Praise God. Manang, ingnon ta nga, pilay imong edad, pastora, ingko 66 na. Muraman kag 30. Malipay, yung ko ana. Praise God. Mingon ko nga salamat sa Ginoo kay 30 pa day akong naw ni edad 60 na. Praise God. Busa mga lagad ta sa Ginoo mga igsoon, enjoy nato ang atong kinabuhi. Amen. Daghang man tag naagian nga mga problema, mga depression mga igsoon. Praise God. Salamat sa Sunday school nimo Sister Lingling, no? Praise God, tinuod jud na. Praise God. Mga young people, ang inyong Sunday school ayaw jud niyo kalimti. Pagdalag yun mong notebook o ballpen, isulat yun ninyo. Dili kay kada adlaw, sige na lang yung tanaw cellphone. Hallelujah. Muna bantayan nato mga igsoon. Busa gikinahanglan yun nato, praise God, nga dili nato usikan ang panahon nga iya sa Dios.
Panahon sa Domingo, ayaw yung laag-laag mga igsuon. Pangitag simbahan, kung asa ka karon nahimutan, pangitag simbahan. Kung layo man ang among simbahan sa UPC Talaingod, praise the Lord, kay walay pamiliti o pangitag simbahan. Pero kung gusto nyo ka nga mosimba sa simbahan sa UPC Talaingod, you are welcome. Abli ang among pultahan sa mga tao nga gustong mudaig, gustong musimba, gustong mo pasalamat sa atong buhi nga Dios. Dili nato usik-usikan ang panahon, tungod kay ang panahon, time is gold. Amen. Praise God. Sama kini sa bulawan mga igsuon, praise God. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Manindog tang tanan, praise God. Hinumdaman lang nato ayaw usiki ang panahon nga iya sa Dios. Kay ay do na may panahon nga iya sa tawo, pero aduna gyud panahon nga iya sa Dios mga igsuon. May panahon mo sa pagbisita kada Miyerkules na atay midweek prayer meeting, na atay mga prayer request. May panahon mo mga nanay sa pag-attend sa atuang cottage prayer meeting. May panahon mo sa pag-apil mga igsuon. Amin niyo ang mga nanay, mga igsuon, dito nila ipagawas ilang mga testimony, dito nila ipagawas ang ilahang mga prayer request mga igsuon. Praise God. Unya sa diha nga mag banding-banding ni mga nanay, lipay kaayo kay sinumbungay sa mga sinumbungay mga igsuon sa mga prayer request nga natubag na. Ingon lang ni Ana ang atong kinabuhi samtang nangalagad ta. Samtang magaadto ta sa altaran, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Mag-aawit ta mga igsoon diha sa atong buhi nga Dios. Nahimugso ko ning kalibutan uban sa dako Pwede mo mga igsoon magaluhod diha sa inyong lingkuranan. Tungod kay puno na po ang atong altaran. Diha sa inyong lingkuranan, pwede mo makaluhod o magaampo sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Pwede ta makaliupo, pwede ta magaampo. Pinaagi sa atong kinabuhi, atong ipahiangay, atong ihanay, ang atong kinabuhi diha sa atong Ginoo. Nahugasan sa hapili mong dugo. Yes, thank you Jesus. Walay sama kanimo kagamanan. Walay arang makatubong sa gugma mo. Dako sumangayan pasidunggan ka. Hangtod may kinabuhi. Hangtod may kinabuhi. Mualagad ta sa Ginoo. Hangtod may kusog. Mualagad ta sa Ginoo. Dili na tumusika ng panahon. Ngadto sa kalibutan. Apan ang paghibo sa maayong panahon. Diha ta sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mayroon ka kalagaran ko at may kinabuhi at may gusto at may ginhawa sa kabil ko himayaon ka at uniyak ka sa kasing-kasing ko. Mayroon ka o kalagaran ko. Walay sama kanimo kagamanan. Walay arang makatupong sa gugma mo. Dako subangayan pasidunggan ka. At may
Ginoo mga igsoon, usa ka butang nga maayo nga naata sa balay sa Dios na ining adlaw. Kay nalipay ang Dios nga nagsudoong kanato. Amen. Praise the Lord. Muuli ta nga budawat ta og mga panalangin. Muuli ta nga anatay kalipay sa kasing-kasing. Muuli ta nga kampante ta sa atong kinabuhi samtang nangalagad ta sa Ginoo. Praise God. Atong awiton ang usa ka awit nga nagaingon, dili ko igabaylo. Praise God. Samtang mapanandong ta sa maong awit mga igsuon. Hallelujah. Dili nato ibaylo ang presensya sa Dios sa mga butang nga naa sa kalibutan. Kinahanglan ko, wala na'y lain pa, Ginoo. Amen. Hallelujah. Sa matagal lang ihandong ka, mamupuyon ning dugan ko. Ikaw ang akong dalampanan. Galing ko nga akong kasandigan. Wala na'y laing pangandoy ko, kundi ang presensya mo, Jesus. Dili ko ibaylo ang presensya mo, Jesus, sa mga butaning kalibutan. Kaya mga butang lumalabay lamang. Aba na presensya mo, way katapusan. Dili ko ibaylo ang presensya mo, Jesus, sa mga butanging kalibutan. Amen. Hallelujah. Kaya mga butang lumalabay lamang. Aba ng presensya mo, way katapusan. Aba ng presensya mo, way katapusan. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Magaampo ta mga igsoon, o labing gamhanan may hugmaon nga Dios. Dili na mo ibaylo ang imong presensya bisan pa sa mga butang sa kalibutan. Tungod kay mao ka na ang among kalipay, mao ka na ang among kaligon, mao ka na ang among kadasig nga nangalagad kami kanimo. Ang imong presensya nga magalihok sa among kasing-kasing matagadlaw. Ang imong gahom, Ginoo, nga nagahatag ka namong kusog nga makapadayon kami sa pag-alagad. Salamat sa imong mga katawhan nga nining adlaw, managdaig ug managhimaya diha sa imong atubangan. Ug salamat o Dios nga ang tanan, Ginoo, malipayon nga muuli sa tagsa ka panimalay. Og sa tibuok simana, proteksyon og tambuni sa imong hamili nga dugo ang imong mga katawhan. Panalangini ang buhat sa ilang mga kamot. Panalangini ang mga negosyo, ang mga trabaho, ang tanang matang sa mga pamuhi, sa kahayupan. Ang tanan, o Dios, ikaw mag-bless, Ginoo. Nga sa diin magmalipayon sila sa ilang mga buluhaton. Ilikay sa tanang matang katalagman, disgrasya o mga balatian. Tabuni sa imong gahom og libo-libo ka mga anghel ang mga bantay sa imong mga katawhan. Proteksyon o God ang matag usaw, God. Ayaw itugyan sa mga tentasyon, kundili ilikay sila sa mga kadautan. Salamat sa imong gahom, salamat sa imong gugma, salamat sa imong mga pulong na kalanon sa among kalag. Ug mugawas, Ginoo, ang imong mga katawhan sa putahan sa imong balay alampuanan. Pamauli sa panimalay nga malipayon.
Mubalik na usab Ginoo sa sunod semana nga magadaig na usab diha kanimo kay mao kani ang rotation sa among kinabuhi nga magasimba kami kanunay diha sa espiritu ug kamatuoran. Dalaygon ka bisan pa sa among mga bisita Ginoo, ikaw magapanalangin. Salamat sa imong pagabuhaton sa katubagan usab sa among mga pag-ampo. Among ginigitugyan ang tanan in Jesus name. Amen. Praise the Lord. Mahibalo mga igsoon sa mga LM. Karong sunod Domingo aduna tay fasting, no? Fasting ta para sa